Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni videomuzda karşınıza geldik. Bugün size bebeklerimiz için minyatür elektrikli süpürge yapacağız. Şimdi önce bakın şu Rexona'mızın kapağı lazım bize. Ve böyle bir boş bir kapak. Şunu şöyle geçireceğiz. Evet. Şöyle geçince artık bir kısmı hazır oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi şunu boyadık siyah renge. Şimdi bakın böyle şunu da siyah renge boyayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, boyama işlemini tamamladık. Şimdi şunu şurasını keselim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şunu yapıştırabilmek için. Boyamız tam kurumadığı için biraz ellerime yapışıyor ama evet. Şunu şöyle yaptıktan sonra kesiyoruz. Bakın şunu da doladık. Ve şu artı kısmını kesebiliriz. Kestikten sonra yine şunu siyah renge boyuyoruz. Siyah renge boyadıktan sonra şunu artık yapıştıracağız. Evet. Şu kısmı da artık yapıştırabiliriz şuraya. Şimdi yapıştırıyoruz. Şimdi şöyle yapıştırıyoruz. Biraz bekletiyoruz ve yapışmasını bekliyoruz. Sanırım yapıştı artık. Biraz bekleteceğiz. Evet, şimdi şu kısma yapıştı. Bakın. Şöyle yapıştırdık. Şimdi şu kısmını da bakın şöyle şuraya sokunca böyle ellerimde boya oldu. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapıştıracağız. Hem yapıştırma için hem yani birbirinden ayrı olduğunu göstermek için şöylesi
biraz kalın olması gerekiyor şurası. Şöyle bir şey yapacağız. Böyle. Böyle bir şey yapıyoruz. Şu kısmıyla tamamlıyoruz. Evet. İşte bu kadar. Sonra bunu da yine siyah renge boyayacağız. Çünkü ellerim boya olduğu için şimdi boyamıyorum. Ama burasını da siyah renge boyayacağız. Şunu da siyah renge boyayacağız ve şimdi şunun ağzı için bakın arkadaşlar. Şunu çıkarıyoruz. Ve şunu yine siyah renge boyamamız lazım. Şunu şöyle boyuyoruz. Arkadaşlar şimdi şunu da siyah renge boyadık artık. Şu kısmını da yapıştırabiliriz şimdi. Kalın boyamız kurumuş mu? Kurumuşa benziyor. Şimdi nasıl yapacağız bakalım. Şurasından yapıştırıyoruz. Bakın şöyle yapıştırdık. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Şöyle şimdi kuruyacak. Evet arkadaşlar bakın şu kısmı da hazır. Şimdi şurasını siyah renge ve şurasını da şu kısmında siyah renge boyayacağız. Şimdi siyah boyamız nerede? Evet şimdi siyah boyayla yine boyuyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bakın şunu da siyah rengi şurasında boyadık. Artık hazır hale geliyor. Bakın şöyle bir elektrikli süpürgemiz olacak. Bakın şimdi artık bir kısmı kaldı. Şimdi onu da yapacağız. Bakın şöyle bir siyah ipimiz var. Şöyle siyah ipimizden şimdi şurasına yapıştıracağız. Böyle yapıştırınca artık hazır hale gelecek. Elime yapıştığı için. Evet. Şurasını yapıştırdık. Evet. Şimdi bakın şöyle uzatıyoruz. Böyle. Bu da bana kesiyoruz şuradan. Şimdi şundan yine küçük bir dolama yapacağız. Böyle doluyoruz.
Şöyle doluyup şöyle doluyunca bakın böyle bir şey oluyor. Şimdi şuradan kesiyoruz ve şunu da şöyle kesince bakın böyle bir burada 2 tane şöyle keseceğiz ve şu kısımlardan geçireceğiz. Çok büyük oldu galiba, biraz küçük yapacağız. İnceltiyoruz biraz. Evet. Şimdi burasına şöyle bir şey. Şimdi şurasına da bir tane de yapacağız. Şimdi şunu da evet arkadaşlar, bakın şöyle bir şey yaptık. Şimdi bunu yine siyah rengi boyayacağız. Şunu da bakın, da kablosu olacak. Biraz olabilir. İşte artık hazır hale getirdik. Bu da kablosu. Evet. Kapatıyoruz. Evet. Bu da bunun kablosu. Tamam. Böyle. Şu kısmı çıkmış. Bunu yerine takıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın. Artık elektrikli süpürgemiz hazır. Bu da kablomuz. Bakın. Bu kablomuz. Bu da bizim elektrikli süpürgemiz. Böyle. Ah çocuklara, bakın kirletmişler burayı. Şimdi temizleyelim.